ሰላም የጂአይኤስ ቲዩብ ተከታታዮች እንደምን አላችሁ? ዛሬ ከባለፈው የቀጠለ የጂኦግራፊ ኤንድ ኢንቫይሮንመንታል ስተዲስ ኤግዚት ኤግዛም ሞዴል ጥያቄዎችን መስራታችንን እንቀጥላለን ማለት ነው። ባለፈው እንግዲህ ወደ 50 የሚደርሱ ጥያቄዎችን አይተናል። ዛሬ ደግሞ ከጥያቄ ቁጥር 51 ጀምረን ያሉትን እናያለን ማለት ነው። ወደ ጥያቄያችን እንገባለን። ጥያቄ ቁጥር 51 the ability of a sensor to perceive differences in brightness value level is known as radiometric resolution, B spectral resolution, C temporal resolution, D spatial resolution። እንግዲህ በሪሞት ሴንሲንግ አራት አይነት የሪዞሉሽን አይነቶች አሉ። ራዲዮሜትሪክ ሪዞሉሽን የምንለው እንግዲህ ብራይትነስ ሌቨል ወይም ኢነርጂን የሚያሳይ ነው። ስፔክትራል ሪዞሉሽን ደግሞ the ability of the sensor to detect certain object ማለት ነው። ቴምፖራል ሪዞሉሽን የምንለው ደግሞ ሪቪዚት ታይሙን የሚያሳየን ማለት ነው። ስፓሻል ሪዞሉሽን ማለት ደግሞ በመሬት ላይ ምን ያህል ለምሳሌ 30 በ30 ሜትር ሪዞሉሽን የምንለው ማለት ነው። በመሬት ላይ የምናየውን ኦብጀክት በምን ያህል ሪዞሉሽን ይወክላል የሚለውን ያሳየናል ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ራዲዮሜትሪክ ሪዞሉሽን ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 52 the area imaged on the surface by a satellite is known as orbit, B swath, C pixels, D platform። እንግዲህ መልሱ ስዋዝ ነው ማለት ነው። ስዋዝ ነው ማለት ነው። እንቀጥላለን። ጥያቄ ቁጥር 53 the change in the form of slope over the course of time due to the action of various processes is known as እንግዲህ the change in the form of slope እንግዲህ የፎርም ኦፍ ስሎፕ በተለያዩ ነገሮች በጊዜ ሂደት በተለያዩ ፕሮሰሶች የመለወጥ ሂደት ምን ይባላል ነው። ስሎፕ ኢቫሉዌሽን፣ ስሎፕ ዲቨሎፕመንት፣ ስሎፕ ፕሮሰስ፣ ኦል ኦፍ ዚ አብ። መልሱ ስሎፕ ኢቮሉሽን ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 54 the change in reflectivity or emissivity with time is called spectral variation, temporal variation, radiometric variation, spatial variation። መልሱ ስፔክትራል ቫሪዬሽን ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 55 the drainage pattern is reflection of several factors። እንግዲህ የብዙ ፋክተሮች ሪፍሌክሽን ነው ድሬኔጅ ፓተርን ማለት ነው። እና ደግሞ የተሰጡ አማራጮች ኤ ስቴጅ ኦፍ ዲቨሎፕመንት፣ ቢ ኢኒሺያል ስቴጅ፣ ሲ ሮክ ሃርድነስ፣ ዲ መልሱ ዲ ኦል ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 56 the following are application of remote sensing except mineral exploration, hydrocarbon exploration, environmental geology። እንግዲህ የሪሞት ሴንሲንግ አፕሊኬሽን ያልሆነው ነው የሚለን ከተሰጡት ውስጥ እንግዲህ የሪሞት ሴንሲንግ አፕሊኬሽን አፕላይ የማይደረግበት የለም ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ነን ኦፍ ዛት ወይም መልሱ የለም ማለት ነው። the infrared portion of electromagnetic light between እንግዲህ ኢንፍራሬድ ፖርሽን ኦፍ በኤሌክትሮማግኔቲክ ስፔክትረም እንግዲህ ኢንፍራሬድ ፖርሽን የሚባለው ዘ ሎንገስት ፍሪኩዌንሲ ያለው ነው ማለት ነው። ይህም እንግዲህ ከ0.7 እስከ 1.4 ያለው ነው ማለት ነው። መልሱ ዲ 0.7 1.4 ማይክሮ ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 58 the military usage of terrain is very broad encompassing land use and land cover, surface transport infrastructure, built structure and human geography, D all። እንግዲህ ተሬን የሚለው ቃል በጣም ሰፊ ሆኖ የሚይዛቸው ነገሮች እነማን ናቸው ነው የሚለን። መልሱ ደግሞ ሁሉም ነው ማለት ነው። ቢውልት ስትራክቸር፣ ሂውማን ጂኦግራፊ ሊይዝ ይችላል። ሰርፌስ ትራንስፖርት ኢንፍራስትራክቸር፣ ኦል ላንድ ፎርም አስፔክትስ የሚይዝ ነው ማለት ነው። እንቀጥላለን። ጥያቄ ቁጥር 59 the ordering of radiation according to wavelength is እንግዲህ በዌቭሌንግዝ አማካኝነት ኦርደር የሚደረገው ምንድን ነው? ኤ ፍሪኩዌንሲ፣ ቢ ኤሌክትሮማግኔቲክ ስፔክትረም፣ ሲ ሪሞት ሴንሲንግ፣ ዲ ኦል። መልሱ ኤሌክትሮማግኔቲክ ስፔክትረም ነው ማለት ነው። እንግዲህ ኤሌክትሮማግኔቲክ ስፔክትረም በኦርደር ነው ቅድም እንዳየነው the longest wavelength፣ the shortest wavelength፣ the violet፣ the visible wavelength፣ infrared wavelength፣ violet የመሳሰሉትን በኦርደር ወይም በቅደም ተከተል የሚያስቀምጥልን ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 60 the purpose of georeferencing is to የጂኦሪፈረንሲንግ ፐርፐስ ምንድን ነው የሚለን
A. Converting data to a feature class. B. Projecting your data so that it has no distortion. C. Assigning geographic location information. D. Combining two data sets. መልሱ assigning geographic location information georeferencing እንግዲህ የምናደርገው ምንድነው ሎኬሽን ወይም ኤክስ ዋይ ኮኦርዲኔት የሌለው ነው ማለት ነው ፎቶግራፍ ሊሆን ይችላል ቶፖሺት ሊሆን ይችላል ዋትኤቨር አምጥተን ጂኦሪፈረንስ ማድረግ ማለት ሎኬሽን ቤዝድ ያደረግ ነው ማለት ነው የት እንደሚገኝ ሎኬሽን አሳይን አደረግለት መገኛው ቦታ አሳይን አደረግለት ማለት ነው ሶ ጂኦሪፈረንሲንግ ባጭሩ ይሄን ይመስላል ማለት ነው ጥያቄ ቁጥር 61 the rain that falls near the end of the storm at rate less than the infiltration capacity is A. Residual rain B. Initial rain C. Residual infiltration D. All መልሱ residual rain ነው ማለት ነው እንግዲህ ይሄ የዝናብ አይነት በስቶርም አካባቢ ሆኖ ግን ከኢንፊልትሬሽን ካፓሲቲ ለስ የሚሆነው ወይም የሚቀረው residual rain ተብሎ ይጠራል ማለት ነው ጥያቄ ቁጥር 62 The ratio of the total solar radiant energy returned by a planetary body to the total radiant energy incident on the body is called reflectance factor C. Albedo D. None of these መልሱ albedo ነው ማለት ነው The ratio of the total solar radiant energy returned by a planetary body to the total radiant energy incident on the body ይሄ ሬሽዮ ወይም ዲቪዥን አርገን ያገኘው ማለት ነው አልቤዶ ጥያቄ ቁጥር 63 which of the following resources are resources that deposit which have been discovered but which are uneconomical due to current price and technology እንግዲህ በአሁኑ ጊዜ ባለው የዋጋ ሁኔታና የቴክኖሎጂ አቅም ምክንያት የማንጠቀማቸው ሪሶርስ ምን ተብለው ይጠራሉ A. potential resources B. conditional resources C. actual resources D. speculative resources መልሱ conditional resources because of due to the current condition ነው የማንጠቀማቸው ማለት ነው ስለዚህ ኮንዲሽኑ ሲመቻችልን የመጠቀም ነገር ሊኖር ይችላል ማለት ነው ስለዚህ በዚህ ምክንያት conditional resources ተብለው ይጠራሉ ማለት ነው ጥያቄ ቁጥር 64 the sum of the process weathering erosion mass hosting and transport the away the earth's surface is known as weathering volcanism landslide denudation መልሱ denudation ነው ማለት ነው ሁሉንም ነገር የሚይዝ ነው ጥርግርግ አድርጎ የሚወስድ ማለት ነው እንግዲህ denudation ነው ማለት ነው መልሱ እንቀጥላለን ጥያቄ ቁጥር 65 The world's population in 1985 was approximately 5 billion people. With a constant rate of growth, the total population was expected to reach 10 billion in about 45 years or 2030. The period of 35 is known as life expectancy, natural increase rate, doubling time, demographic transition rate. እንግዲህ ይሄ በ1985 ዓመተ ምህረት 5 ቢሊዮን ነበረ ከ45 ዓመት በኋላ እንግዲህ በ2030 5 ቢሊዮን የነበረው 10 ቢሊዮን ይደርሳል ማለት ነው ስለዚህ ይሄኛው የአመቱ 35 years የሚለው doubling time ነው የሚያሳየን ማለት ነው መልሶ doubling time ነው There are two main modes of scanning to acquire multispectral image data እንግዲህ በዲሞሲሲ multispectral image data ሴንሰሮቹ የሚያካሂዱት ሁለት አይነት ናቸው እነሱም parallel track and side track scanning parallel track and along track scanning C across track scanning and along track scanning D across track and side track scanning also parallel track and side track scanning ነው ማለት ነው እንቀጥላለን ጥያቄ ቁጥር 67 When contrast drawn uniformly at evenly spaced and wide apart, this is termed as steep slope, concave slope, convex slope, gentle slope. እንግዲህ ኮንቱሮቹ ዩኒፎርም ሆነው evenly spaced ሆነው በተመሳሳይ ኢንተርቫል evenly spaced ናቸው እና ደግሞ በመሃላቸው ያለው ኢንተርቫል ደግሞ evenly spaced ሆኖ ሰፋ ያለ ነው ማለት ነው ይሄ ደግሞ ቶሎ ቶሎ የማይለዋወጥ ነው ማለት ነው ስለዚህ ይሄ የስሎፕ አይነት ብለን እንጠራዋለን ጀንትል ስሎፕ ይሆናል ማለት ነው መልሱ ጀንትል ስሎፕ ዲ ነው ማለት ነው
ጥያቄ ቁጥር 68 when the slope value of a landform is exactly 1 means the land slope is classified as moderate slope, gentle slope, steep slope, very steep slope። መልሱ very steep slope ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 69 which map scale is considered as a large map scale? A 1 to 500,000, B 1 to 2,500,000, 1 to 200,000, 4 centimeters to 400,000። እንግዲህ 1 1 to 100 ማለት ነው። ያ 1 ለ100 ሺህ ማለት ነው። ይሄ ደግሞ 1 ለ5000። ስለዚህ ትልቁ ስኬል የትኛው ነው ማለት ነው? ትንሹ ቁጥር ነው ማለት ነው። እንግዲህ ትልቅ ስኬል ማለት ብዙ ዲቴል እና ትንሽ ኤሪያ ሪፕሬዘንት የሚያደርግ ነው። ስሞል ስኬል ማለት ደግሞ ብዙ ኤሪያ ግን ብዙ ዲቴል የሌለው ሞር ጀነራላይዝ የሚያደርግ ነው ማለት ነው። ስለዚህ እስከ 1 ለ50 ሺህ ያሉት በጣም ላርጅ ስኬል ናቸው። ከ1 ለ50 ሺህ እስከ 250 ሺህ ያሉት ደግሞ ሚዲየም ስኬል ናቸው። ከ250 ሺህ በላይ ያሉት ደግሞ ስሞል ስኬል ተብሎ ይጠራሉ ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ 1 ለ5 ሺህ ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 70 which morphometric terrain parameter describes the morphology of a surface? እንግዲህ የሰርፌስን ሁኔታ አቀማመጥ የሚያሳየው የትኛው ነው የሚለን? A slope gradient, B aspect, C curvatures, D all። መልሱ all ነው ማለት ነው። ሁሉም በተለያየ ገጸ ባህሪ ቢሆንም የሚያሳዩን የሰርፌስ ሞርፎሎጂውን ነው ማለት ነው። እንቀጥላለን። ጥያቄ ቁጥር 71 which of the following cannot be part of the research methodology? ከሚከተሉት ውስጥ የሪሰርች ሜቶዶሎጂ ያልሆነ የትኛው ነው? ሳምፕሊንግ ዲዛይን፣ B data type፣ C results of the study፣ D description of the study area። እንግዲህ ሜቶዶሎጂ ስናይ ሳምፕሊንግ ዲዛይን አለ፣ ዴታ ታይፕ አለ፣ ፕራይመሪ ዳታ፣ ሰከንዳሪ ዴታ እንላለን፣ ኤሪያችን ዲስክራይብ እናደርጋለን፣ ዘን ኤሪያችን ዲስክራይብ ካደረግን በኋላ አናላይዝ እናደርጋለን፣ መጨረሻ ላይ ሪዛልት ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ ሜቶዶሎጂ ፓርት የማይሆነው ውጤቱ ወይም ሪዛልት ኦፍ ዘ ስተዲ ነው ማለት ነው። ሲ። ጥያቄ ቁጥር 72 which of the following categories of interest is an analyst tries to identify an imagery? A spectral class፣ B information class፣ C unsupervised classification፣ B spatial pattern recognition። መልሱ ኢንፎርሜሽን ክላስ ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 73 which of the following components of geographic object shows geometric location of an object? spatial component፣ team description፣ D B and C። spatial component ነው location of an object relates with what? spatial ወይም space plus time የሚያመለክት ነው ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ spatial component ይሆናል ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 74 which of the following does not belong to non-random sampling techniques? non-random sampling ያልሆነ ወይም የግምታዊ የሳምፕሊንግ ቴክኒክ ወይም የናሙና ዘዴ ያልሆነ የትኛው ነው? purposive sampling፣ snowball sampling፣ stratified sampling፣ accidental sampling። መልሱ stratified sampling። which of the following don't generate electromagnetic energy? እንግዲህ ከሚከተሉት ውስጥ ኤሌክትሮማግኔቲክ ኢነርጂ የማያመነጨው የትኛው ነው? change in the energy level of electrons፣ decay of radioactive substances፣ acceleration of electric charge። መልሱ ነን ነው ማለት ነው። እንግዲህ change in the level of electronsም radioactive substanceም እንዲሁም acceleration of electric chargeም የኤሌክትሮማግኔቲክ ኢነርጂን ጀነሬት ያደርጋሉ ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 76 ጥያቄ ቁጥር 76 which of the following economic activity is directly related to obtaining a product from nature? ከተፈጥሮ ቀጥታ ውጤቶችን የምናገኝበት የትኛው ኢኮኖሚክ አክቲቪቲ ነው? ፕራይመሪ ኢኮኖሚክ አክቲቪቲ፣ ሰከንዳሪ ኢኮኖሚክ አክቲቪቲ፣ ቴርሺያሪ ኢኮኖሚክ አክቲቪቲ፣ ኳተርናሪ ኢኮኖሚክ አክቲቪቲ። እንግዲህ ፕራይመሪ ኢኮኖሚክ አክቲቪቲ የምንለው ሞር ከግብርና ጋር የተያያዙ ነገሮች ዳይሬክትሊ ከኔቸር ጋር የተገናኙ ነገሮች ናቸው። ሰከንዳሪ ኢኮኖሚክ አክቲቪቲ አሉ ወደ ፕሮሰስ የምንገባባቸው
ተርሻሪ ኢኮኖሚክ አክቲቪቲ ንግድ፣ ቱሪዝም እንላለን። እንዲሁም ኳተርናሪ አክቲቪቲ ደግሞ ባንኪንግ እና ሲስተምስ ሌሎችን ያጠቃልላል ነው። ስለዚህ ፕራይመሪ ኢኮኖሚክ አክቲቪቲ ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 77 which of the following electromagnetic spectrum bands have highest wavelengths? ብሉ፣ ሬድ፣ ግሪን፣ ቫዮሌት። እንግዲህ በኤሌክትሮማግኔቲክ ስፔክትረም አቀማመጣቸው ቪ ቢ ጊ ዮር ማለት ነው። ቪ ማለት ቫዮሌት ማለት ነው። ቢ ማለት ብሉ ማለት ነው። ጂ ማለት ግሪን ማለት ነው። ዋይ ማለት የሎ ማለት ነው። ኦ ማለት ኦሬንጅ ነው። እና የመጨረሻው ደግሞ ዘ ሎንግስት ዌቭ ሌንግዝ ደግሞ ዘ ሃይስት ዌቭ ሌንግዝ ደግሞ ሬድ ነው ማለት ነው። ቪ ቢ ጊ ዮር። Okay, great. Which of the following GIS analysis function is used to reassign new thematic values or codes to units of spatial feature? እንግዲህ ሪክላሲፊኬሽን ለምሳሌ መጀመሪያ እንበልና ስሎፕ ለምሳሌ ከዲኤም ወይም ከዲጂታል ሞዴል ጀነሬት አድርገን በፐርሰንት ወይም በዲግሪ ሊሆን ይችላል። ከዛ በኋላ እኛ ወደምንፈልገው ቴማቲክ ሌየር ወደ 3 ሊሆን ይችላል፣ ወደ 4 ሊሆን ይችላል ሪክላሲፋይ ስናደርግ ይሄ አሳይኒንግ ኒው ቴማቲክ ይባላል ማለት ነው። ስለዚህ ሪክላሲፊኬሽን ነው መልሱ። ጥያቄ ቁጥር 79 which of the following techniques can be characterized by determinants of short paths between connected points or nodes based on attributed values? እንግዲህ ሾርት ፓዝስ ወይም ደግሞ ለምሳሌ ፋይንዲንግ ሾርት ፓዝ ሩትስ እና የመሳሰሉትን ነገሮች አቋራጭ መንገድ ለምሳሌ አምቡላንስ ሊሆን ይችላል፣ በቶሎ የሚደርስበትን ሆስፒታል ወይም ደግሞ የእሳት አደጋ መኪኖች ቶሎ የእሳት አደጋ ቦታው ላይ በቶሎ የሚደርስበትን ሩት ማፕ የምናደርግበት ሲስተም አናላይሲስ ምን ይባላል ማለት ነው? ኔትወርክ አናላይሲስ ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። እንቀጥላለን። ጥያቄ ቁጥር 80 which of the following characteristics of scientific research? እንግዲህ ከሚከተሉት ውስጥ የሳይንቲፊክ ሪሶርስ ካራክተሪስቲክስ ወይም ጸባይ የሆነ የትኛው ነው? ኤ ሲስተሚክ ነው፣ ቢ ኢምፒሪካል ነው፣ ሲ ኦብጀክቲቭ አለው፣ ዲ ኦል። መልሱ ዲ ኦል ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 81 which of the following is advantage of raster data model? ኤ more compact data structure፣ ቢ ሊሚትድ አትሪቢዩት ዴታ ሃንድሊንግ ዲስአድቫንቴጆች ናቸው። ስለዚህ መልሱ ኢዝ ኦፍ ዴታ ፕሮሰሲንግ ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 82 which of the following is an example of spectral rationing? እንግዲህ ስፔክትራል ሬሾኒንግ በብዛት ቪዚቢሊቲ ወይም ደግሞ ዘ አቢሊቲ ኦፍ አይዴንቲፋይንግ ፊቸርስ ኢዝሊ ማለት ነው። ስፔክትራል ሬሾኒንግ ይሄ ደግሞ ዘ አቢሊቲ ኦፍ አይዴንቲፋይንግ ፊቸርስ ኢዝሊ ለምን ይጠቅማል ማለት ነው? ክላሲፊኬሽን ላይ ቼንጅ ኦፍ ዲቴክሽን ላይ ለመስራት ለአንድ ክብር ላይ ለመስራት ይጠቅመናል ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ሁሉም ይሆናል ማለት ነው። ኦል ኦፍ ዚ አብቭ። ጥያቄ ቁጥር 83 which of the following does not help to define research problem? ከሚከተሉት ውስጥ እንግዲህ ሪሰርች ፕሮብለምን ዲፋይን ለማድረግ አይጠቅመን የትኛው ነው? ኤክስፒሪየንስ ሰርቬይ፣ ሪቪው ሊትሬቸር፣ ሪፍሬዚንግ ዘ ፕሮብለም ዲ ነን። እንግዲህ ከሰርቬይ ሊሆን ይችላል፣ ከሪቪው ሊትሬቸር ሊሆን ይችላል፣ ከኤክስፒሪየንስ ሊሆን ይችላል፣ ሪፍሬዚንግ ዘ ፕሮብለም ሊሆን ይችላል። ስለዚህ መልሱ ዲ ነን ነው ማለት ነው። Okay, which of the following is incorrect about atmospheric observation and electromagnetic radiation? እንግዲህ አትሞስፌሪክ ኦብዘርቬሽን እና ኤሌክትሮማግኔቲክ ራዲዬሽን እንግዲህ ኢንኮሬክት የሆነው ነው። ኤሌክትሮማግኔቲክ ራዲዬሽን ፓስስ ትሩ ዘ አትሞስፌር ኤንድ ሪችስ ኦን ዘ ሰርፌስ ዘን ዘ ሪፍሌክትድ ኢነርጂ ጎዝ ቱ ዘ ሴንሰር ኤንድ ሪከርድድ ባይ ዘ ታርጌት እና ፕሮሰሱ ወይም ፕሪንሲፕሉ የቲዎሪቲካል ፕሪንሲፕሉ ኦፍ ሪሞት ሴንሲንግ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ከተጠቀሱት ውስጥ እንግዲህ የዲ አማራጭ የሚለው ዘ አትሞስፌር ሊዝ ኒርሊ ትራንስፓረንት ራዲዮ ኦፍ ዘ ሚድ ኢንፍራሬድ ኤንድ ኦል ኦፍ ዘ ፋር ኢንፍራሬድ ሬጅስ እና ፋር ኢንፍራሬድ ሬጅኖችን ደግሞ ትራንስፓረንት ሳይሆን ኢንትራንስፓረንት ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 85 which of the following is not an overall of database design?
ዴታቤዝ ዲዛይን ጎሉ እንግዲህ ምን ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ዴታን በቀላሉ ሪትራይቭ ለማድረግ፣ ኮስት ለመቀነስ፣ ታይም ለመቀነስ የመሳሰሉት ነገሮች ለማድረግ እንግዲህ ዴታቤዝ ብዙ ጊዜ ዲዛይን ይደረጋል ወይም ይበለጽጋል ማለት ነው። ስለዚህ ቱ ሜንቴን ዴታ ኮንሲስተንሲ የዴታ ኮንሲስተንሲ ለመጠበቅ ኢትስ ኦል ራይት ቱ ሪዲዩስ ዴታ ሪደንዳንሲ እንዳይኖር ኢትስ ኦል ራይት ቱ ሜንቴን ማክሲመም ዩዘር ፍሌክሲቢሊቲ ኢትስ ኦል ራይት ቱ ዲክሪስ ሲስተም ፐርፎርማንስ ኢትስ ሮንግ። ሶ ሲስተም ፐርፎርማንሳችን እንዲያውም ለመጨመር ነው ማለት ነው። ዴታቤዝ ዲዛይን እናደርጋለን፣ ሲስተማችንን ያፈጥንልናል ማለት ነው። እንቀጥላለን። ጥያቄ ቁጥር 86 which of the following is incorrect about microwave remote sensing? A. All objects emit microwave energy of some magnitude. B. Detects the naturally emitted microwave energy within its field of view. C. Passive microwave sensors are typically radiometers or scanners. D. Radar uses the most common form of imaging passive sensors. እንግዲህ ማይክሮዌቭ ሪሞት ሴንሲንግ ማለት በጣም ሎንግስት ዌቭ ሌንግዝ ያላቸው ናቸው እና ዲ የሚለው ደግሞ ራዳር ዩዝ ዘ ሞስት ኮመን ፎርም ኦፍ ኢሜጂንግ ፓሲቭ ሴንሰርስ። ፓሲቭ ሴንሰር ሳይሆን ራዳር ብዙ ጊዜ ፔኔትሬት የሚያደርገው በክላውድስ በእነዚህ ዌዚንግ በማታም የሚሰራ የሪሞት ሴንሲንግ ነው። ራዳር ሪሞት ሴንሲንግ እና አክቲቭ ፓሲቭ ሴንሰር ሳይሆን አክቲቭ ሴንሰርስ ነው ያለው ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ዲ ነው ማለት ነው። ኮሬክት ነው። ጥያቄ ቁጥር 87 which of the following is not a reason why remote sensing is ideal for use in physical geography? A. It minimizes the need for field work in dangerous, isolated and sensitive areas. It is right. It can monitor change over time or change detection ለመስራት ያገለግላል። It is right. It can be applied at any scale, small scale, large scale, medium scale, በናሽናል፣ ሪጂናል፣ ኮንቲኔንታል አፕላይ ልናደርገው እንችላለን። it is all right. It will always be more reliable than field work studies. It is false. ምንጊዜም ቢሆን ፊልድ ወርክ ስተዲስን ሪላይብል ሊያደርገው የሚችል ነገር የለም ማለት ነው። እንዲያውም በፊልድ ወርክ ስተዲስ የተደገፈ ቢሆን የሪሞት ሴንሲንግ ዴታ ሞር ሬዛልታችን አኩሬት ያደርገዋል ተብሎ ነው የሚታመነው ማለት ነው። እንቀጥላለን። ጥያቄ ቁጥር 88 which of the following is not describes raster data models? A. It defines the world as a regular set of cells. B. The element of the rows are numbered from the left to the right. C. Representation of the world using points, lines, and polygons. D. It is organized in rows and columns. So, ስለዚህ ትክክል ያልሆነው ስለ ራስተር ዴታ representation of the world using point, line, and polygons ይሄ የራስተር ዴታ ሞዴል ሳይሆን የቬክተር ዴታ ሞዴል ሪፕሬዘንት የምናደርግበት ነው ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ሲ ነው። ኦኬ ጥያቄ ቁጥር 89 which of the following is not primary observant of energy? ካርቦን ዳይኦክሳይድ፣ H2O፣ ኦዞን፣ ኦክሲጅን። ስለዚህ ኤነርጂ አብዞርባንት ያልሆነው እንግዲህ ኦክሲጅን ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 90 which of the following is not provided by Earth observations from satellite platform? ሲኖፕቲክ ቪው ኦፍ ኤ ላርጅ ኤሪያ እንግዲህ በጣም በሰፊው የሚታይ ነው። this is true. Constant solar zenith angles and similar illumination conditions. See repetitive observation of the same area with interval of a few minutes. ስለዚህ ኮንስታንት ሶላር ዜኒዝ ሊኖረው አይችልም ማለት ነው። ሌሎቹ ትክክል ናቸው። ጥያቄ ቁጥር 91 which of the following is the correct path in the row of Landsat satellite for ሀረማያ ዲስትሪክት ኢስተርን ኢትዮጵያ respectively? እንደ ስተዲ ኤሪያችሁ ኢስተርን ለምሳሌ ኢስተርን ሀረማያ ዲስትሪክት ከሆነ እዛ አካባቢ ያለውን የፓዝና ሮው ማወቅ ያስፈልጋል ማለት ነው። ሁሉም የኢትዮጵያ ባይታወቅ ግን የተወሰኑ ፎከስ ኤሪያ የምታደርጉባቸውን ፓዝና ሮዋቸውን ብታውቋቸው ጥሩ ነው። ይሄ ደግሞ ለምንድን ነው? ኢሜጅ ከዩኤስጂኤስ ላይ ዳውንሎድ ለማድረግ ሳተላይት ኢሜጅ ዳውንሎድ ለማድረግ ፓዝና ሮ አስገብታችሁ በቀላሉ ዳውንሎድ ማድረግ ትችላላችሁ ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ
ሀዝ 166 ሮ 54 ነው ማለት ነው። which also following is true regarding policy, regulation and procedure. It is a set of ideas or plans. C. It reflected in resource allocations. D. or እንግዲህ ፖሊሲ ሁሉንም ኢንካምፓስ ያደረገ ስለሆነ መልሱ ኦል ነው ማለት ነው። ጥያቄ 93 which of the following neighborhood function define as the method of predicting unknown values using known values of neighboring locations? A. proximity, B. buffering, C. interpolation, D. A and B, which are predicting the unknown values from the known locations or the known values, which is called interpolation ማለት ነው። እንቀጥላለን። ጥያቄ ቁጥር 94 which of the following question refers the geographic element of the real world? A. what is the object looks like? B. what computer technology was used? B. where an object is located? So መልሱ where an object is located። እንግዲህ ጂኦግራፊክ ኤሌመንት ኦፍ ሪል ወርልድ ከተባለ ጂኦግራፊክ ኤሌመንት ማለት where is location based ነው የሚለውን ያሳየናል ማለት ነው። ጥያቄ 95 which of the following represent GIS applications in environmental protections? እንግዲህ አካባቢ ጥበቃ ከጂአይኤስ አፕሊኬሽን ውስጥ አካባቢ ጥበቃ አፕሊኬሽን የሆነው የትኛው ነው? ሃዛርድ አናላይሲስ፣ ዩቲሊቲስ ማፒንግ፣ ላንድ ከቨር ቼንጅ አናላይሲስ፣ ኤፒዴሚክ አውትብሬክ። እንግዲህ ሌሎቹ ለምሳሌ ኤፒዴሚክ አውትብሬክ ዲዚዝን ሰርቪላንስ እና የመሳሰሉትን ማፕ ለማድረግ ሰርቬይ ለማድረግ ይጠቅመናል። ሃዛርድ አናላይሲስ እንግዲህ ኢንቫይሮንመንታል ፕሮቴክሽን አንዱ ሃዛርድ ነው ማለት ነው። ፖሊሽን ነው ማለት ነው። ስለዚህ መልሱ ሃዛርድ አናላይሲስ ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 96 which of the following spatial geodatabase component is used to set up rules for defining how features share their geometric feature dataset, topologies, object class? እንግዲህ ፊቸርስ ጂኦሜትሪ ወይም ደግሞ ባውንደሪያቸውን ሼር የሚያደርጉበት ቶፖሎጂ ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። እንቀጥላለን። ጥያቄ ቁጥር 97 which of the following statement is correct about assumption of Van Tannen? He imagined an isolated state. B. the transport network in region was poor. C. a large town existed in the center of agricultural field. D. መልሱ D all ነው ማለት ነው። which of the following statement is correct about the factors affecting entrepreneurship? እንግዲህ ስራ ፈጠራን አፌክት የሚያደርገው ፋክተር ምንድነው? ኢንዱስትሪያል ስትራክቸር ሊሆን ይችላል፣ ኢንተርፕረነርሺፕ፣ ክላይሜት ወይም የኢንተርፕረነርሺፕ ሁኔታው ኮንዲሽኖቹ ማለት ነው ክላይሜት እና ደግሞ ኦርጋናይዜሽናል ስትራክቸሩ ሊሆን ይችላል። ስለዚህ መልሱ ኦል ነው ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 99 which of the following terms refers to encompassing as much of the information in the original bands into fewer bands in a satellite image? ሪሞት ሴንሲንግ። ይህ ደግሞ ፕሪንሲፓል ኮምፖነንት አናላይሲስ ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። ጥያቄ ቁጥር 100 which of the following themes of economic geography refers to the final use of goods and services by human beings to satisfy their needs and wants? እንግዲህ የመጨረሻውን እንግዲህ አገልግሎቶችን እና የመጨረሻውን የአገልግሎት የሰው ልጆች ለመሰረታዊ ፍላጎታቸው የሚጠቀሙት ምንድነው? ሪጅን፣ ኤክስቼንጅ፣ ፕሮዳክሽን። እንግዲህ ፕሮዳክሽን ፕሮዲውሲንግ ነው ማምረት ነው ማለት ነው። ዲ ኮንሰምፕሽን። ስለዚህ ፍጆታ ነው። ኢትስ ክሊርሊ ኖን መልሱ ኮንሰምፕሽን ነው ማለት ነው። እንግዲህ እስካሁን ድረስ ያሉት ጥያቄዎች እነሱን ይመስላሉ። በቀጣይ ፓርት እስከምንገናኝ ድረስ ይህ ቪዲዮ ይጠቅማል ብላችሁ ካሰባችሁ ላይክ፣ ኮሜንት፣ ሼር እንዲሁም ሰብስክራይብ እንድታደርጉ በአክብሮት እየጠየቁኝ ለዛሬው እዚህ ላይ ይበቃናል። በሰላም ሁኑ።